must we to others call. Long have I waited for your coming home to me and living deeply our new life. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. At Sabadu na naman, e. Tauli na nang Sabadu ning March at mag-bye-bye me i March kanyan a 2025. At salamat king Apung Ginu karing sablang panaun a pagkalub na kekatamu. At bang kanita, bebe tamu ngening matampang a pagmasusyan king banal a Eukaristia, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ginu, mipapamatulan kami kaniting banua-banuang kapagmasusyan ning Kuaresma. Ipanikapu mi ngening manatili kaming tapat karing sakramento ning kaligtasan. Pangintuliran mi naman sanang mipamatulan karing ganap dang bunga. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Ing Ginu sasabian na iti, mekad king karelang kasakitan, magkapilit lang panintunan da ku. Ngara ding tau, tara magbalik tana king Ginu, penasakit na katamu, dapot piunguluan na katamu. Sinugat na katamu, dapot bendahan no ring sugat tamu. Biaya na katamu, kaybat ning aduang o atlung aldo, at mibie-bie tamu arapan na. Magkapilit tamung abalu taya, siguradu yang datang kekatamu. Antimo nung makananu yang daratang ing abak. Datang ya kekatamu, anti ing uran a didilig king yatu, king panaun ning kauran. Nganang sasabi ning Ginu, Israel at Juda, nanu ing daptan ku kekayu? Ing kekong lugud kanaku mawawala kalupa ning ulap ning abak, at lalbug anting ambun ning abak a maranun. Inya tinubud ku la ring kakung propeta kekayu, a magdala king kakung amanu kayatulan at kasiran laban kekayu. Ing parapat ku kekayu, malino at mayan daptan. Ing nasa ku ya ing lugud yung e kukupas, aliwa ring kekong animal a daraun yu. Mas buri ku ing abalu ra ku ring taung kanakung pinili, kesa king duluk lang ain para kanaku. Ing amanu ning Ginu. Lugud a e kukupas ing buri ning Dios, aliwa ring animal a daraun. O Dios ku, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. maburi ring sakripisyu, nung ali, keka kakulang yampang, ni e mu katulan ain a durulukan. Ing ain ku, o Dios ku, mamuyang espiritu, ing pusu kung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. O Dios, maging maganaka ka sa king Sion, keka yang saupan, pader ning Jerusalem, keka lang italakad. Kanita matula mung tanggapan ding ain a karampatan, at ain ming durulukan, main keng baka king kekang altar. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Gawan meng malinis ing pusu ku, o Dios ku, ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabi kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. King panaun a ita, sinalita neng Jesus iting talimhaga karing taung tutungge mayap king sarili ra at maglibak naman karing aliwa. Ngana, ating aduang lalaking menik king templu ban manalangin, ing metung Pariseo ya, at ing metung naman talapanyingil yang buis. Tinalakad ya ing Pariseo at nganang menalangin king sarili na, O Dios, pasalamat ku keka king e ra ku kalupa ring aliwang tau, e ku mapanako, e ku mapamirait, makipangalugud, o kalupa ning talapanyingil buis a ini. Makatadwa pa ruminggu magayunu ku. Ibabie ku keka ing kapulung dake ning sablang panakitan ku. Dapot ing talapanyingil buis makatalakad yang marayu. E ya man bisang matnab banua. Nune durugdugan ing salu na at sasabian na, O Dios, malunus ka kanaku, metung kung makasalanan. Sasabian ku kekayu, nganang Jesus, ing lalaking iti ya ing minuling mekilalang banal arapan ning Dios, at aliwa itang metung. Uling ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya, at ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Ang kagandahan po ng mga talimhaga o istorya ng Panginoon ay meron silang twist, no? Parang nanood ka ng pelikula na hindi mo alam kung anong katapusan ng pelikula, na yung inaakala mong bida, siya palang kontrabida, siya palang salarin, no? At yung iniisip mo sa mga pagdaloy ng storya na kontrabida, sa bandang huli, siya pala ang bida. No? Ganyan po yung ibang mga istorya ng Panginoon. At dito po sa ating ebanghelyo, ito yung mapapansin natin, no? Yung dalawang nagdarasal sa harap ng, sa templo, no? Yung isa ay isang publikano, at yung isa naman ay isang Pariseo, no? Siyempre, yung Pariseo, sila po yung mga elite group sa mga Hudyo. Sila yung nagpupursige, nagsisikap na maging mabubuting Hudyo at mabuhay na banal. Na nagsisikap na maging law-abiding Jews, no? Kaya ito naman ang narinig natin sa panalangin nitong Pariseo, no? Parang nilitanya niya ang ginagawa niyang kabutihan. Kasi ganun po sila. Nagsisikap na magpakabuti, no? Kaya dito, pwedeng makita natin na napakabuti nitong tao, no? At yung isa naman, yung publikano, yung naniningil ng buwis, eto naman, inaamin sa sarili ang kanyang pagiging makasalanan, na siya isang masamang tao. Na, siyempre po, sa istorya dito, sa bandang huli, hindi pala yung Pariseo ang bida, kundi yung naniningil ng buwis na umamin sa pagiging makasalanan. Ganyan din po yung istorya ng ano, di ba, yung Good Samaritan. Yung Good Samaritan, isang Hudyo ang hinarangan at pinagnakawan at sinaktan pa. Halos iniwanan ng nagnakaw sa kanya na halos patay na sa daan hanggang dumaan yung dalawang unang tao na tulad niyang Hudyo. Yung isa, eh, pari pa man din ng templo. No? Pero iniwasan lang siya. Iniwasan lang itong kapwa Hudyo nila na nandun nakapasay dun sa daan. Pero nung dumaan yung tinuturing na kaaway nitong mga Hudyo, no? At hindi lang kaaway, kundi binabansagan nilang mga aso, no? Parang hindi tao sa kanila, eh, ito pa yung tumulong dito sa nakapasay at sinaktan na Hudyo, isang Samaritano ang tumulong sa kanya. Kaya ito po yung mga twist ng Panginoon, no? At siyempre, dito po sa ating ebanghelyo ngayon, hindi naman sinasabi rito na konsentidor ang Panginoon, na kinukonsinti niya ang ginagawang masama nitong naniningil ng buwis, yung pandaraya niya, yung pagnanakaw niya, na okay lang ito. Hindi, hindi yun ang punto rito. Kundi itong pag-amin nitong naniningil ng buwis sa kanyang kasalanan. Yung ibinaba niya ang kanyang sarili para tanggapin na siya isang makasalanan. Kung minsan po, dahil sa masyado nating malaking pride o kaya ego, hindi tayo umaamin ng kasalanan. Ituturo yung iba, pero never ang sarili, no? Dito nga, itong Pariseo, yun ang makikita natin, parang wala siyang kasalanan, parang ang linis-linis niya. Wala siyang remorse feeling sa anumang nagawa niyang kasalanan. Parang perpekto na, parang ganyan, no? And of course, sa harapan ng Diyos, wala naman tayong maitatago. Kahit gaano man tayo kabuti dito sa mundo, gaano man tayo siguro kabait, eh, meron pa rin tayong kahinaan at karupukan na dapat nating pagsisihan, no? At aminin sa ating sarili, no? Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ito yung binibigay na halimbawa sa atin ng Panginoon. Itong kababaang loob at pagtanggap, pag-amin nitong naniningil ng buwis sa kanyang pagiging makasalanan. At dito pong panahon ng Kuaresma, eh, ito po yung imbitasyon ng simbahan na tayong lahat, eh, aminin sa ating sarili ang ating kasalanan. Na tanggapin na tayo nagkamali, nagkasala. At ika nga, walang malaki, walang maliit na kasalanan sa Panginoon. Lahat ay kaya niyang patawarin. No, walang hangganan ang awa at pagmamahal ng Diyos sa atin. Kaya kaya niyang hugasan lahat, anumang dumi ng kasalanan na binunga natin sa ating sarili. Kaya ito po, pagnilayan natin na ang pag-amin at pagtanggap sa ating mga kasalanan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painuman kahilingan natin, tayong lahat, na Inanyan ng Panginoon magbalik loob, umamin at tanggapin ang kahinaan at karupukan. Sa bawat dalangin, sabihin natin, "Ginu, malunus ka kekami, uling mikasala ke keka." Para karing sablang ministru ning Santa Iglesia, kapilan man e la sana duruku king pamagkunwari at mitmung katapatan, tanggapan da ing palpikasala rang ugali, ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ning gubyernu, akilala ra sana ing karelang limitasyun, tanggapan da ing karelang kakulangan, at makasadya la sanang maglarin karing karelang matsurang babalakan, ipanalangin ta king Ginu. Para karetang mibabata pauli da ring aliwa, magtamasa la sa kang Kristo, a mibata king kamatayan, king metung a makarine krus, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan makatipun ngeni keti, tuknang ta sanang kikilus kalupa ring mapagkunwaring Pariseo, nune bagkus ipakit tamu ing kekatang sarili king tune tang pangatau, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, babate mu ing kekang atul, e king akakit ding mata, nune king katutuan. Ituru mu keng maging tapat keka, king sarili mi ampon karing aliwa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Some would rely on their power, others would trust in their gold. Some have only their Savior, whose faithfulness never grows old. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kalam, at pagkalub mu la kekami, ba kaming lumapit, kambe ring malinis ming pusu, karing banal a misteryo. Pagparalampu mi keka, king kaniting marangal ming pamanganap kareti, ayampanganan da kang karampatan a kapanyamban. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ba mu lang ibayu kalinisan a pusu ring anak mu, meyapan mu ing tinuldung panaun a makabukud, ban king panaun a yan, iwaksi ra karing pusu ra ing marok a kayungyungan, at supilan ding milalung lugud karing bage lilipas. Kanita, lalu na lang balung pakamalan ampong pagkapilitan ding makasaup king pangakabus da. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampong banal, ikami ngan parangalan da ka, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu. Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king ligaya mu. Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ikang Talapagligtas, ikang Talapagligtas, ikang Talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu't sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu na ing talasuyu mung i Among Paul, kambe nang Carmelo, Eduardo, at Elisa. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaba ding panaun a purian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, Sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ing Ibpa, pepatawaran na katamu, patawaran tala naman ding kapara tamung tau ibat king pusu, at ngatamung manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya mangga man king alang. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Mikakapatad tangan, anya masaya tang pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung kimbira na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O mapamakalulung Dios, ipagkalub mu kekami ngening alang patugut mu kaming pakabsian king sakramentu mu, ingaduan mi ya kambe ning tune debosyon at tanggapan mi yang parati kambe ning kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyon ning Dios. O Ginu, iduang mi king tapat mung banal a kapulungan ing wanan a gamat ning kasaupan ning banua, ban pagdulapan da ka kambe ning kabilugan dang pusu at pangaintuliran dang tanggapan ing aduan da keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat. Mayap pu, gandang araw. Marami pong salamat. Salamat.